ইতিমধ্যে অসমৰ বিভিন্ন জিলাৰ পৰা অহা জাতীয় সংগঠনৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰা নেতৃবৃন্দ আমাৰ এই আজিৰ সভাত উপস্থিত হৈছে। গতিকে Alangli tame karbo Karbi party kiti pen, nata di Karbi Anglong, nangchimung, nangchipatidun. Neli nang nasem thekthe, apot kita, lun ba aja neli nang pati pun do ba. Amat Assamese la sing na. Jok ipo. Jok de. Thik ase. Ako si dia bang, rano si nono bang ke, Amat lasi lam lun phan itu. Anuttin abang phutin tame krengdong, lun kinun abang ke support dolo, itum kachetong ne lun pi atare lun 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 tame. Dan kata pedang ko hawa ame thalo, kona pensi kita mana lagi. Hello. Sixth Schedule long live! Karbi kachetong pahai nangma! Karbi kachetong pahai nangma! Karbi kachetong tu chetik ritum sangse! Karbi kachetong tu chetik ritum sangse! Laso eviction ji pu alam apot bang sini teman kira si chisok ning pulo pen chisok ning bang sini ne kira ikyo. Nangtum along. Nelitum alamthe abang kehang pulote la longle lahai abang pute chelong nangpo lapen la dak Kheroni Charali pune pine dak PGR VGR ta lo ta khali nangpo lahai lo. Alo, pini abang ke Thangthang niphai hini, kopi apot ladak chingrum nangkok pulo tangte, athepi alam ke lalo, Karbi Arani, rat ameipi, halaso ahut hunger strike kedo ahut pen ta nelitum rat ameipi biji, rat ameipi biji pu halaso ahut pen ta kachesik lo. Ate rat ameipi kebi along kopisi ilitum kacheperaipo. Halaso ahut pen ta kachesik do je rat ameipi alongsi lahai kachesong kecheng pen kejut. Laso rat ameipi alongsi chehoji, ladaksi alam ladaksi chepatepji pusi rat pen chingki pu alam lo. Lasi halaso si padolong-et nangpo pulo. Ta atomon abangsi Karbi Anglong rat chinilo, lason nangmandetlo. Lasi halaso ke rat ameipi Karbi Arani bi-un-edetlo. Lasi lapu vangbomsi pini Thangthang niphai hini arni pini iklo ho. Labang ke ladak Karbi Arani, mate rat ameipi bi-iklo, ladak atok ano pen kevang a-Karbi atum ongdung non nangtum thekponlonglo dolo. Ladak kacheperai ponji ke lake Karbi alamrai kedeng ajirding klui pen PGR VGR alongle pen chenglok department ten alongle along keche kebe aso atum kedo thip, laso keche kebe aso atum aphan kosonsi katharlepo, kosonsi keplungpo pu penang aningkan pen itum aphan chesongbom vangbomlo. 26 constituency along tame along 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 dharna dodam thailo, lade pen kachesong ke vangbomlo. Ha komat ne ke achu chiki ban chikilo, mane a-Karbi ke sender pen chetheng ban chethengpo, chethenglo, kachesong lapu-an angdeng ta lelo, hele mu nangke-ap pen chenglo, raikom sai kitum kechok ketheng la-an angdeng ta vangjaplo. Lade aphi hunger strike ta dolo. Lasi ha kecheng pen non an la aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong. Non irrigation department lo Volongkom Aji along la tharle oi oi masap to do. Tame lale rat aning kangsamji lapu ta kali. La kechun pu ta kali la. Lapusi ha kecheng pen non an kopi pisi keklem kedam ma kacheperai alamrai abang pini Thangthang niphai hini arni si ilitum deng-ikpo. La non malomso pen lo tangte nelitum la rat pen chingki chethan abang dopo. Eviction klemkledetlo ke di, klemkledetlo pulo tangte non nephrang kopilo keklempo. Rat pen kopi akengkam si chejorpo. Athe rat si kethe, rat alongsi doji netum ke. Lalo athe pi alam abangke rat kopima kachedon, halalo ha kecheng pen ta pulo rat aling, kecheng pen ta rat, kejutji ta rat pusi hala kecheng pen ta netum pangdaklo. Lapotsi pini abangke laso alamrai abangke netum deng-ikpo, rat pen jingki than-ikpo, non tharle nangji pu council atum tharleledetlo. Lapotsi non kevangji rat pen kopisi keklemji ma, kedamji ma, kengkam chejorji ma, pini abangsi cheparai-ikpo. Lalo. Kardom. So pini dak la anar mu kachingrup alamthe, semet kan bang Karbi Arani. Lasi pini dak rat pen lamthe kelongji aphansi kehang pulo mati. Lasi kopi alamthe si pini dak rat pen kelongji? Alamthe abangke lalo, ilitum kaike mata social media along chetheklonglo mati di, ke lam chepangjar asonsi theklonglo. Eviction thekthedet kopi chonghoilo ma pu alamsi hedi. Lasi government atum ta ajahak abangke alanglitum nangpangkre ajoksi rat amei pi ta do nangkoklo. Lasi alanglitum aphan pressure pi te thangta nangne India det along ke amuluk pensi chepaklang ni, lapusi netum amuluk abang pini chepaklanglo. Je non akachesong abang chunvek nangpi va kemang dokok. Lasi pini ta methang methang si la Karbi arat atum pusitame nangchetongdunlo. Lason thakthak si kaike ningjekonglo. Pini amei lake nani political amei kali. Je anuttin akaprek BJP pen tahai, Congress pen tahai, APHLC pen tahai, ma ka ASDC pen tahai. Pini labangso arat nangchetongdun. Tame isi chepangthek abang lake Karbi. Not bang pini ta ilo, itum Karbi arani lo pusi itum Karbi det lamrai dengnang pusi pulo. Je ajahak ke council longle rokre alam na do ajahak atum ke longle nani bahan paikas kipi kecho jor chonghu atum na dokok ti mati di. Lahai abang ke council atum menmen chejok thothe sami Karbi arat atum mata eson soni asap so kechokche dobot chepakeng nang pu. Alongle patta mane chojordet bang aphan adhi kipi pen chenglok kaprek kaprek do. Lasi ajahak haihui eson soni abang ke ilitum ta chepakeng nangkok. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan ta nangliphan dak pen nangpachini kangtunglo. Nangli claim-i pute rat athengno nangchechak tangdet apot claim serak o. Claim claim pute nangmo kesiksak dokok-i. Rat aphan nangchenek rinon, kachesong atum aphan nangchenek rinon, non ladak non ning kipung saidelo, dak party alam pathe thepin men pini tame ladak kachesong aphan tame monit rat atum vangpiklo. Laso rat dak aning kipung mo jongsi pachun pidek thedet nangchechak ateng pachun pidek thedet pute la rat aning ke kithilo pute mo nanglitum koson abu pute mo nangli siksak dak na. Lake nangliphan non pen nangpachinilo je Karbi rat aning kipunglo pute kenglep saide sopta. Lasi nanglitum kadokave atum aphan nangchoningri-lo, ladak laso kachesong along political alam vanveri. Kechoningri kangtung vanver nangne ladak. Komatne ke kaprek ta hailo. Sitame non pini jongsi political amei pute rat amei pi la-an hangjok plot pen nangji ma. Isi question dokoklo lasi, bang bang be lasi, ladak ke komatne Muka Angtong Ingti Kathar kaprek ke independent party to, Litsong Rongphar kopine party pu alam li, rat atum ta lulet ti. Jongsi alanglitum ko politically avingdun hoi pute ilitum rat atum chedun lama. Lake akesung avelo. Lasi non ladak abang ke pulo, je la pini rat amei pi abang ke itum lake isi jongsi monit amuluk don sa dopiklo, jongsi chunche pudangte itum kachesong abang ke chengphitpo. Lapen Tuliram Ronghang kehai aphan ta dak pen pachini daklo je, jongsi nangpachun thekthep de rat kachesong ke non pen dangko pangcheng thuphitpo lake. Pini non cheparai phitpo. Lalo. Isi lam arjing tung lang. Kali kachesong ta ajahak atum pulo je politically ta do nangji pu alam hedi. Politically pusitame alanglitum kaprek kaprek party ta dolo independent tame netum abang ke lake ase student organization pensi kechingrum lapen la ra Karbi rat si kechingrum pinakpo itum abang ke democratic country pudangte monit amuluk. Ata kenangpot un-an arpong turlok pen chesong na. Un-elo pudangte ison bak bidi pen itum claim si alangtum aphan kopi aron ma keklem nangji lasi chingvai pensi chingvai chingsai pensi labangso along ta kopi step si dengji ma pu ta pini ta ke rat amei pilo neli abang ta. Dak non pen abang ke rat amei pi chengcheng kumar pangdak thekthedetlo kopi kechingvai angdeng na step tong dengji ne. Jongsi arpong turlok pen dak kroikre pudangte kopi step tong dengji ne labang chinidetlo neli ta non ma klardak pen nangchin thekthedetlo. Acha nangli pulo democracy aka. Lasi ne pulo, lasi ne ke dak pen choningri kangtunglo, Karbi arat ta lu nangnelo, komat party si ahokpet keklem ma ladak le nanglitum et anu nutin ta ning keme pen sami alanglitum aphansi kadokave cherap nangpo. Dak pen pachinilo netum abang ke laso party laso party pu jongno daklo. Tame netum pen abang ke ningje je komat party le pu jongno pu ningje no daklo netum abang ke. Chinglukung heno daklo. Lasi komat party si khei aphan keklem ma alangli si cherap nangpo lake. Neli ahin pen tame nanglitum aphan nangchoningrilo. Kaprek kaprek bothai avelo sami kemesen Karbi akhei aphan karjap plugi mesen nangtheklo aphan pute nanglitum nanglining ador keso vote sami nanglitum kopi pima nangning hang lake pidun nangpo lake. Politician nang ka bang pute pute pan. Hi pangthektheji hedi. Komat aphansi Karbi akhei aphan kaningjever, komat party si bang akhei aphan kahongver kadokave ta chinilo. Lasi alanglitum abang komat aphansi Karbi akhei aphan asapso keklem pichet lapen lam kechingki pen ta chechini mati di ho. Campaign kedam pen chenglok kaprek kaprek atum ta do-oi. Tame alangtum aphan pangthek pensi haladak pusitame nanglitum abang kemesen nangthek abang ke Karbi arat tame haladaksi chetudun nangpo pusi dak ke neli ahin pen tame dak choningridunlo. Koson pensi kepatharle pon nangji, lasi kosonsi keklem pon nangji, nangli matha dam ateng tangte. Labang ke lasi non rat alongsi laso arpu dolo, lasi laso abang non anso si chesong pon nangkokpo. Rat atum abang asapso, rat atum abang chitingdun nangkokpo kali pulote non laso ateng pulote latum abang ke non ta kapangsamri kenesi kethailo non ta. Non ta Volongkom Aji along pusitame ketharle ta pachun pame me asonsi theklong. Lasi rat atum abang ke non aning arlo abang ke aning ke kangloklo non tame. Muthe non abang ke nini nithom nanghong thapo ajoine abangsi rat atum abang ke asapso aning ding pen kanghonglo. Lasi non laso aputhak abang ke ansose Karbi akhei atum unity do nanglang, tribal unity atum isivet ansose pangtang nanglang la pulote kene eviction lasi ansose chesong pon nanglang. Kali pulote itum lo laso kevangji aphrang name lapusi election lapu ta papar binpo. Neli kamatha tangte. Lasi ansose nangchesong nanglang rat atum unity do nanglang lalo. Mate ilitum ladak, pini dak sona Phelangpi ahavar along kachetong pen nanglitum lamthe isi hini nangningjедun tha pu apor nangpi pon thek apot nanglitum aphan kechengsi akero pilo. Lapen ke pini ladak, dak Phelangpi along Karbi Arani pu amei along nangkachetongdun kadokave Karbi Anglong angkang NC Hills kadokave pen kevang akorte ingjir atum aphan an sitame neli aphrangsi kardom pi pajirlo. Lasi ilitum pi apotlo kachesong along kevang nangkok pulo tangte komane itum nangketoidun ba bang kachesong le haladak chesongdun nang kachesong along paledun nang pu aphan kali ilitum ke. Anuttin abangphu abangphi ta je adaito dolo, adenglo, anuttin abangphu abangphi ta je emethang alongle cherai nang, emethang alongri cherai nang, edet cherai nang pu abang ke. De, lasi kadokave pini ladak laso kamatha pensi vang ni, ne ta kachesong along jangdun lutpo bang kachesong le de ta chesongdunji pu bang le jangdun lutpo pu bangsi amen pensi vang nang. Nening aklong pensi kachesongdunlo pu pensi vang nang. Lasi nelitum lethot sitame vanglo, nelitum Phuloni pensi vanglo, nelitum ta ake-ong le pupe sitame nelitum ta gari humni apharman ke vanglo, gari so humni apharman ke. Lasi laso kachesong continue dun nangji pu abang ke nelitum Phuloni constituency along detdetlo. Non authority atum kachomatha abang ke kopilo, ladak Amri constituency along sitame, Phuloni constituency sitame project nangpangniji corporate atum aphan longle kipiji pu alam keklanglo ke. Laso ajoine la-an chot kali, la corporate atum aphan kipi alongle chot kali, dak PGR, VGR puno kaprek kaprek government alongle bang asu nangcherai bor-i ta dopik. Lasi halaso kachesong lo kapaklang ding keklang ding ke la non kachesong abang ke PGR, VGR amen si enlo. Sita puvoiphit sitame halaso ahut pen ta clear ke ningjelo ke. Government alongle kedo-an adim anta itum pajok nangpo pusi akachesong abang ingthur ponlo. Di, la-an chot ta kali non nelitum kevang jongjung abang ke nelitum ta ning kipung, ning kithi saidelo kadokave a-Karbi atum ta nelitum asonthotsi. Lasi hala corporate atum aphan longle kipi ko-an ma, pini penap angbong hala authority atum abang che-envek nangpo laso agreement abang. Alangtum MOU le chetok, aja le chetok sitame agreement abang chingsek nangpo. Lapen ke hala alangtum jongsi tangka ke-en ta dolo pulote tangka ta chevoi nangpo hala corporate atum aphan. Kopi pulo kachevoi nangnedetji ke. Ladak ke ilitum non ma jongsi dak company atum nangpangnipo, kam activities nangklempo latum. Pulo tangte hadak inglong kedo ke bang ko-an arat lo kedo. Non nelitum hisap lo dak Phuloni constituency along ta inglong arlo kedo Karbi atum ke bang 1000 pen abachot ansi do. Pulo tangte an an ke 1500 megawatt pump storage project dak nangpangniji pulo tangte dak labour si bang 2000 abat do, bang 3000 abat do dak. Pulo tangte hadak ke bang akhei si vangpo ke. Pulo tangte hala inglong kedo bang 1000 ra bang 500 apharman amonit atum aphan latum sakrup dongrupo. Pulo tangte lake lason a-project ke van nangne. Neli kipu pu abang ke. Lason thaksi Amri constituency ta lasonsi nangmanpo. Ladak ta 900 megawatt. Dak ta PSP, pump storage project. Pulo tangte ladak ta ko-an lo, inglong arlo kedoji hala dak ta. Affected area along bang ko-an amonit lo kedopo. Ladak ta BC do ta bang 1000 si do. Labour vanpo bang 2000 abat pulo tangte ladak ta ilitum inglong kedo Karbi aphan nangdongrop si manchotpo ke. Lasi nangne lason a-project van nangnelo. Non amat ke van nangnelo. Pichoi po ke van ta. Ili Karbi aphan nangchenek chotji asai si kevang rong pulo tangte. Anta non abang ke kopilo la-an chot ta kali alangtum kamatha bai ke di. Sita laso tangka maha ladak sakuri longdunji pu abang ke ining akethe abang ke kom udon tu. La-an chot ta kali dak labour tame klemdun longpo pusi alangtum pu. Labour ke helopiklo non nelitum la Phuloni constituency arlo Langroi Soso along dolong kekimsi kethom adolong do. La kethom adolong along jongsi inut a-Karbi ta kam chongdatdun longle pulo tangte haladak a project akethe 1500 megawatt pump storage project along hadak komatlo kachongdat dun longpo. Lake longlelo. Lasi mamuli dak dolong susu along kekim along jongsi ingdat dun longle pulo tangte hadak ingdat dun longlelo apot. Lasi nelitum kadokave neli sitame Phuloni arat apharman lapen ke la corporate aphan longle kepiji pu apharman along pen chenglok ladak sorkar alongle kedo PGR VGR along kedo laso eviction nangji lapen ke la corporate aphan longle pinangne pu akachesong amang ke neli kaike ta arjap dun thipji. La-anchotlo. Pu alangtum kachesong nangji ahemphu lo pu amatsi alangtum chechinisi puho abang ta nang-arvak avedetlo, nelitum aphan nokbe pu ta nang-arvak ri, nokbe pu ta nangpuri pusi, nokbe ta nangpu abang avedetlo, longlip jindabad pu ta nelitum aphan nangpu abang avedetlo, nelitum aphan. Lahelo nelitum abang ke pini lithot setame Karbi Arni tarik 2 abang ke hithi kulat abang ke nanglitum ning hanghang atum abang ladak nangdun pen nanglitum hithi kulat abang chingkir lamoi pulo. Neli tame Diphu ansi kevanglo. Neli rong ke neli ke Borjan havar Hidipi. Puvoiphit tame Hidipi pen chenglok ke kangkir dak Lumbajong ta Diphu ta ingkirlo, Volongkom Aji ta ingkirlo, kevang lapu kevang tovar sujing ta hithi kulat ta ingkir laplo. Lahenlo Karbi atum, Karbi atum kachingri angthek, ning isi kedo thek. Lahenlo nelitum akamatha lapen rat akamatha ke lahenlo pini ke Karbi kachingri angthek abang ke ilitum thek ponlonglo. Hithi kulat anta chingkir laplo lapen ke non nelitum ladak choche junje along nelitum poster ta nelitum Linus Phangcho aphan alangli ke ladak PGR VGR kachesong alongsi alangli choche junje alongsi hala Phelangpi Krongthom zero point alongsi alangli apran kedam amatsi pini dak nelitum banner ketar along ta Linus Phangcho aphoto abang ke bipon tanlo lapen ke ilitum ipengvet kedo thek apotsi hala nelitum abang ke ri chikip abang ke ilitum Karbi ta ning isi kedo thek, ipengvet kedo thek pu a-symbolic lo lake ilitum kachesong pen ning isi kedo ipengvet kedo thek pu a-symbolic si hala abang ke ri chikip abang ke bitanlo lapen ke Linus Phangcho abang ke alangli inut nokbepo pusi alangliphan hok pondetlo lapen ke avi aphik kibu atum aphanta dopiklang alangliphan. এইটো মিলি কেনে টাটা মোবাইলৰ পৰা এৰে PGR VGR বোলে মিটিং বোলে অলপ শুনিবলৈ উপস্থিত হৈছোঁ আমাৰ লগে। আচ্ছা, আপোনালোকে এইটো PGR VGRৰ মিটিং কাৰণে আহিছে। এতিয়া PGR VGR কি কৰিব লাগে আপোনালোকে কওকচোন। এতিয়া PGR VGRত কি কয়, ডাঙৰ মানুহবিলাক কি কয়, এতিয়া মইতো ইমান ক'বতো নাজানো। নহয়, আপোনালোকে মানে, আপোনাৰ PGR ওপৰতো এনেকুৱা, যেনেকুৱা চৰকাৰে ডিচিশ্যন লৈছে, সেইটো মতে হ'ব লাগে। অ। ন, মানে চৰকাৰে অ, প্ৰেছাৰ দিবলৈ আচ্ছা, প্ৰেছাৰটো কি প্ৰেছাৰ দিব আপোনালোকে গভৰ্ণমেণ্টক? তো গভৰ্ণমেণ্টক প্ৰেছাৰ কৰি কিনি মানে সিহঁতে নকৰিলে মানে কিবা কৰক আৰু আমালোকেহে কিবা কৰিম এনেকুৱা মানে আৰু প্ৰেছাৰ দি কিনি আমালোকে এইটো PGR VGR কিবা মাটিটো এভিকশ্যন কৰিব কাৰণে মানে একজোট হৈছে আৰু এইটোহে আৰু। মানে এভিকশ্যন কৰিব লাগে। আচ্ছা, যদি নকৰে? যদি নকৰে হ'লেতো আমি আছে কিবা কৰিম আৰু চাম কেনেকা আছে আমালোকে আছেতো আহিয়ে আছে আমালোকেও কৰিবৰ কাৰণে কৰক বুলিহে আমাৰো আহি আছে। যদি নকৰে যদি কৰিব লাগিব আমালোকেহে মানুহ এতিয়া পাব্লিকবিলাকে কৰিব লাগিব নেকি মানে যেনেকা কিবা কৰিছিলে অলপমান কিবা কৰি কিনি তে চৰকাৰে যদি একো নকৰিলে আমাৰতো তো অলপমানতো কিবা কৰিব লাগিব। ইয়াতে কৰিব লাগিব। সিহঁতে যদি নকৰে আমাৰতো কিবা কৰিব লাগিব। আমিতো আছেতো। সেইটো কাৰণে এইটোহে আৰু। Ke Langsoliet pensi kevang, Langsoliet Borlangpher lapen Inglongkiri havar pensi vang. La havar Basumni along nelitum kevang, Basumni pen bang 200 kedo-i. Lasi nelitum ladak Kheroni mate Phelangpi along an nangpalidun nangrok ke la. Pini Karbi Arni pu alongsi nelitum labangso arni, labangso amei kebi alongsi nelitum nangchetudunlo, lapen jitu Karbi akemang nelitum la Phelangpi along PGR VGR kachesong lapen PGR VGR eviction vek nai pu laso akemang Karbi Anglong arat akar-i pini laso Karbi Anglong arat akar-i mate Karbi Arni kachetu alongsi nelitum ta nangchetudunlo. Lasi pini labangso amei along nelitum ahin pen sitame ining cherot kut mate Karbi kachesong along sitame ardi chepidunjot nangji pu ajoine pensi nelitum ta laso amei along chetongdunlo. Acha, isi arjing tu bang. Nelitum akemang, nelitum rat atum akemang lalo. Jitu niki kedamtang state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council latum kachingvai along pusitame dengponlo je prapjin pen jitu la Phelangpi PGR VGR along abangke eviction vek nangji. Lapen kaprek kaprek along sitame jitu Karbi Anglong angtan pen kevang akhei atum sitame nangcherai thip asonsi dolo. Halaso along abang prapjin pen ilitum eviction nangji lapen aron re longle kedokhol along sitame ilitum chekhang thip nangji. Laso along abangsi ilitum abangke rat ameipi along sitame cheparai pon nangpo pusi matha. Isi alam arjing. Alanglitum, ilitum Karbi Anglong arat aphan ason ason sitame lamchak nangchipilo. Sitame kedamtang jitu niki PGR VGR kachesong along sitame haladak kecheparai pon do, laso cheparai ateng sitame kechunche saidelang. Haladak boundary wall sitame ingpaiji sitame thekpon longlelang nelitum ke. Lasi jongsi jitu niki ason ason nangchechak penso jongsi nangpapleng pithekthe pulote nelitum Karbi Anglong arat abangke thurpak pensi ansose chesong ardi pipon thupo pusi nelitum abangke ningthelo. Lapen chesong tongvekpo pusi ningthelo. Isi alam arjing tunglang, laso abang kechesong along pen sitame ili Karbi atum ta avi phik nanglo, ili amu nanglo, ana amu ta dam nanglo. Bonsitame kechipik, kecheso atum ke avi amu ta tarang pu be pipinlang. Boyki se pini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen laso abang ketharle pen kengkam si jor di asonsi thekpon long, lasi laso aphuthak nelitum pilo pu ke. Hadak nangthelo nang, nanglitum nangli ning thisu sa so dak kevang gari nang-esun ta. Si kopi apotsi ladak an kevang la an armu pen kopi athe si kevang. Labang ke nelitum dak achu kedamtang theklonglo je PGR VGR alam pensi nelitum vanglo. Ning kipung ke lalo je na an penta sorkar pen tame asap o tame akerap mate nangkeklempo abang angthek theklongle pinlang, lasi nelitum ta non nangchetodunlo. Alangli Lipson Rongphar ason son kejapon son non lason son ajo songjapo kedo ahut jongsi nelitum cherapdunde ba doidunde paprangdun paprangji aphan nelitum ardi pidunde pote ilitum bangso PGR VGR kachesong along abangke paphidetpo pusi matha, lasi nelitum tame rat do-an vang sitame la nelitum Inglongkiri Barak Tisso arong pen sitame bangso area pen sitame nelitum nangchetodunlo. Isi alam arjing tunglang. Neli matha abang lapulo je alangli Lipson Rongphar alangli si kopi tong kepuji ne jongsi alangli jongsi chesong pini ma chesong nangji pre nelitum ke hodai ta ready lo je hodai ta chisik dinglo je alangli jongsi pini ma chesong nang pre pini ma ta chesongpo jongsi alangli pima kepusi nelitum hong dinglo rat me. Nelitum pima kemang, pima kenangji halasi arjap di pu. Tangte nanglitum kemang ke kopilo ante? Nelitum kemang abang lalo je nelitum abangke la PGR VGR abangke BJP sorkar non dobom nalangsi alanglitum abangke jat pen sitame nangpachun pivek nangpo pusi nelitum abangke mathalo. Ilitum theklonglo la BJP sorkar atum pen lamsam chiki pen lok pen ilitum tharle ponji aphan kengkam sinar kechijor thekpon longle. Tangte chesong si pin pen lapu lam chiki pen lok kachun pen nangli matha do ma? Chesong ke chesong nangji bonsitame isi aron pensi dam nangji, lasi nelitum abangke mathalo je jong bonsita jongsi sorkar pen jongsi nangcherapdunde pin pulote nelitum abangke rat thurpak pensi chesong nangpo pusi mathalo. Itum thekpon longlo, rat kethur ningkan kethom bak pleng anlo. Boy fees me sorkar atum kengkam si nangchijorji. Tangte non kosonsi kethur nangsi lang te? Non neli ba rat kematha ateng pulote sorkar abangke kengkam si chijorji bo lasi non rat thurpak si kevanglo je pini decision enpo je kopisi klem nangji ma. Jongsi sorkar pen kengkam si ta nang anta avelang ako ephrang kedam ta avelang pulote rat ke la-an so si jakong thurpon. Adok anu pen Karbi do-an vang-et si bangso PGR VGR along abangke lagile government jongsi ingthurthe pule rat sita ingthur nangpo pusi neli pen ke mathalo. Itum thekpon longlo lambe laso la sorkar atum paklempo. Sorkar atum aphan kepaklemji pu abang nelitum matha abangke lapulo je sorkar jongsi klemkle pulote non abangke rat pen thurpak si atok anu Karbi do-an, Karbi tangte Karbi pu labangso alam chematha si, party alam chemathathe si, lapen dhorom alam chemathathe pin pensi vangsi jongsi government jongsi nangcherap unde nangklem unde pulote non abangke rat thurpak si tharle nangpo pusi mathalo. Isi alam arjing tunglang. La songjapo atum kaita ningje verlo pen rat kopima. Lake nelitum abangke rat pen matha abang lapu je songjapo atum nangkejapon aling si nelitum abangke rat atum abangke thurpak dunpo pulo. Nangli pulo songjapo nangkejap. Nang abang lapu je PGR VGR abang ajat abudi pen ajat akam pen lake la jakong pen sitame basi lam pen sitame ladak abang tharle vek nangji pusi mathalo.